بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 100-гӀа суннат хьахош ду шайх РагӀиб цу жайни чохь. Иза суннатул мусафахьа, куьг далар, рукопожатие боху ду мусафахьа. Шина стага вовшийн куьг далар. ТӀаккха цунах лаьцна дуьйцуш дӀадолдо кхо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уггар гӀиллакхаш сийлахь долчарах вара и боху. Дала Къуръан чохь и хьаха ма-дарра: «وإنك لعلى خلق عظيم», аьлла цо. Баккъалла чӀагӀдеш, и хӀума хабар чӀагӀдарех ду иза, «инна» бохуш дерг даладар цигахь. Баккъалла хьо, «لعلى» аьлла, кхин и «ла» бохуш тӀетухуш йолу частица ю, оцуьнца и аьлла долу хӀума чӀагӀдеш маьӀна ду цуьнан. Ай, цхьа а ша бакъ хиларехь харцо йоцуш, цхьа а шеко йоцуш, баккъалла хьо уггар сийлахь долуш долу гӀиллакхаш тӀехь хилла аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза хастийна ву. Ай, цуьл сийлахь долу гӀиллакх цхьанне дас дӀахьур дац-кх. Я цхьаммо лелор дац-кх, цуьл гӀоле дерг ду иза хьо лелийначул. ТӀаккха цуьнан гӀиллакхех и нахаца кӀеда-мерза хилар дара боху. Цуьнах Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, божаршка ша царна дуьхьал кхеттачу хенахь, тӀекхеттачу хенахь, цаьрга куьг лора цо боху. ТӀаккха цуьнца Пайхамар и деш хиларца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу балхах суннат хилира боху. ТӀаккха Ибн СаӀдас Анасех лаьцна дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цо элира боху: «كان إذا لقيه أحد من أصحابه». Оцу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал цуьнан асхьабашех цхьаъ кхеттачу хенахь, «فقام معه», цуьнца и дӀахӀоьттича латтарехь. «قام معه», цуьнца латтара и боху. «فلم ينصرف حتى يكون الرجل هو الذي ينصرف عنه». И элча хьалха а волуш, ша дӀа ца волалора хьуна и боху, и важа дӀаваххалц. И цуьнан тӀевеанарг вуй, иза цуьнца дӀахӀоьттинарг. «وإذا لقيه أحد من أصحابه», цуьнан дуьхьал асхьабашех цуьнан цхьаъ кхета а кхетта, «فتناول يده», цо цуьнан куьг хьалаьцча боху. «ناوله إياها», цуьнга и шен куьг дӀакховдадора цо боху. «فلم ينزع يده منه», цо цуьнан куьйгара и шен куьг хьа ма ца даккхара хьуна, «حتى يكون الرجل هو الذي ينزع يده منه». И дуьхьал кхетта волу стаг шен куьг цуьнан куьйгара хьадаккхалца, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан куьйгарехь куьг хьадаккхарехь хьалхе ца йора цо боху. «وإذا لقيه أحد من أصحابه، وإذا لقي أحدا من أصحابه», шен асхьабех цхьаъ шена дуьхьал кхеттача боху. «فتناول أذنه ناوله إياها». И цуьнан лере кхойдучу дӀакховдадора цо цуьнга боху, буквально перевод дича. И ду иза делахь лууш дерг, цуьнан хабар дийца и волавелча, цуьнга цхьа хӀума хьахо и волавеллачу хенахь, цуьнга ладогӀара цо боху. «ثم لم ينزعها حتى يكون الرجل هو الذي ينزعها عنه». И стаг дуьхьал вухаваллалца элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара цунах дӀа ца къастара боху. ТӀаккха оцу цуьнан гӀиллакхех кху хьадисехь хьаха ма-дарра, цхьана дуьхьал и кхеттачу хенахь, цо «صافح أحدا» боху, цаьрга муьлххачуьнга куьг лора цо, тӀаккха цуьнан куьйгара куьг шен хьа ца даккхара цо боху, оцу стага дуьххьара дуьхьал цуьнан куьйгара и хьадаккхалц. Оцу балхехь «في هذا توقير واحترام الناس» боху цо. Оцу нехан лерам барех дара и боху Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай лелош санна дуьхьал дӀаваллахь, сихха со воьду со олий, тӀоффа олий дуьхьал куьг хьа а даьккхина, и тергал ца веш дӀавахар, и хӀума адамийн лерам бацарех ду иза мелла, и оцу дуьхьал шена веанчун, шен куьг деллачун, шега дӀалаьцча вистхуьлуш волчун лерам барех, и стаг юхаваллалца цуьнца латтар боху боху иза. ТӀаккха, то есть, вай лелош кхин хӀун ду, дӀадахана-кх вайна юкъахь иза. Дуьхьал кхеттачу хенахь мара лелха вай. И мара лелхар иза хьанна ду боху, Ӏадатехь лелош, нийса лелийча хьанна ду иза, генара хьавеана волу стаг вуй цхьа. Цхьа некъ бина гена цхьа вахана цӀа веана и валахь, цуьнан мара эккхар ша ду. А вуьшта вай арахь вовшах кхеттачу хенахь, стаг мара а ца лелхаш, вай лело дезарг, гӀоле хир дерг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг иза куьг далар ду. Эцу куьг даларел гӀоле дац хьо цуьнан мара лелхар. ТӀаккха нагахь вай и цхьа гӀоле хеташ, я суна ца хаьа, стен бахьанехь вай и леладо, но и мара эккхарел гӀоле дерг оцу стаге иза куьг далар ду-кх цхьа а шеко йоцуш, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг ду иза. ХӀара доцуш кхидолу хьадисехь билгалдинарг ду и, цхьаъ вукхунна дуьхьал кхеттачу хенахь цуьнан мара оьккхур вуй аьлча, оьккхур вац аьлла цо. Куьг лур дуй аьлча, куьг лур ду аьлла цо. Удобно дац вай оцуьнан марзделла дела. Удобно хир дара вай и дуьхьал, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг лелош вай дӀадоьлхуш делахьара, тӀаккха дуьхьал удобно хир дара, но делахь вай марзделла дац оцу хӀуманна дуьхьал. ТӀаккха эцу Къуръан аятехь Дала боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар гӀоле долчу гӀиллакхехь и ву. Значит, оцул гӀоле дерг цхьаммо дийр дац. ТӀаккха гӀоле дерг, сийлахь дерг, деза дерг, уггар гӀоле йолу образец хӀун ю, цо лелийнарг леладар ду. Вай хӀуъа леладахь, вай лелориг ца дуьйцу вай. Вай дуьйцуш дерг суннатехь дерг ду, луучо лелор ду иза, ца лууш верг дуьхьал тӀаккха шена луург лелор ду-кх цо. ТӀаккха, «ولم يكن», боху, «يصافح النساء قط». Цкъа а зударшка куьг луш вацара боху. Ӏайшас дийцина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира: «ولا والله ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم يد امرأة قط». ЧӀагӀо еш, Делаца дуй бууш аьлла цо, элчан куьг хьакхаделла ма дацара хьуна цхьаьний зудчунах. Лууш дерг шен чохь йолу зуда яц иза, арахьа болу зударий, цуьнан хийра йолуш йолу зуда юй иза. «غير أنه يبايعهن بالكلام». ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхаваьлла къеда хилла ма вай иза. ТӀаккха элча а хилла иза, имам хилла иза, оцу мехкан да хилла иза, хьаькам хилла иза. ТӀаккха цуьнан куьйга кӀелахь тӀаккха хилла бу-кх берриге бусулба нах. ТӀаккха оцу зударшкара байӀат цо оьцучу хенахь, оцара шайна чӀагӀо еш тӀелоцуш, присяга олу-кх байӀех. Иза Далла, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш муьтӀахь хир ма ду аьлла, цара чӀагӀо ечу хенахь, оцу элчан байӀат ечу хенахь, къамелций йора боху цо цаьрга байӀат. Божаршка а куьг луш еш хилла цо, а зударшка а куьг луш ца хилла. Эцо гойтург иза мегар доцар хилар билгалдоккху цо. ТӀаккха хӀинца вай кӀеззиг йисина йолу хенан чохь оцу цхьана йиъ минотехь вай кхуьур ду, хӀара цуьнца хотталуш догӀуш ду кхидӀа долу 101-гӀара сунната, سنة السلام على الأطفال. Бераш дуй, оцаьрга салам далар хьалхадоккху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и бераш кхиадора цо боху. Уьш хилархьама, шайн юкъараллехь, шайн обществехь мах болуш, къонахий болуш уьш кхиийтархьама, оцу тӀехь болх бора цо боху. ТӀаккха оцу беран тӀаккха хаа а хаьа, ша оцу нахана юккъахь цхьа мах болуш вуй, цуьнан хаалуш хилийта, шен даг чохь а хилийтархьама, цуьнан лерам беш. Тарбият йора цо боху царна, воспитание йора цо царна. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀаккха кхин яккхий йолу, ответственный болуш болу белхаш кхидерш шайна тӀелаца, гӀора кхочуш и хилийта, хьекъале и хилийта. ТӀаккха хаза хилла долу гӀиллакхаш тӀехь уьш кхиийтархьама, оцу тӀехь оцуьнан тидам беш вара боху элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цундела цуьнан суннатех дара хьуна, أنه إذا مر боху على أطفال لم يتجاهل وجودهم. Берашна тӀехваьлла дӀавоьдучу хенахь, цхьа а ца гуш санна тӀехваьлла дӀа ца водара и боху. Внимание обращать ца еш, ца битара боху цо, кегий бераш дуй уьш. إنما يلقي عليهم السلام محتفيا بهم. Ша царна тӀехволучу хенахь, уьш хьалха шайн ловзуш, байда лелаш хир хир бу-кх, оцаьрга салам лора цо боху. Анас дийцина хьадис даладо кхо: أنه كان يمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Оцу, и Анас хилла элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀуш. ТӀаккха فمر بصبيان боху. ТӀаккха и кегий берашна царна тӀехваьлла дӀавоьдучу хенахь, فسلم عليهم. Оцаьрга «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, салам делира цо боху цаьрга. ТӀаккха цхьа шеко яц боху, элчано шайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам цара деллачу хенахь, оцу берашна хаадалаза ца дисира хьуна боху. Шаьш а дуьйхьна хӀокху нахана юккъехь цхьа нах дуй, кхидерг дуй аьлла, и царна даг чу тесира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху барцийний. Ай, шу мел Ӏуьрг шу деш ю аьлла, дуьйхьна дӀа ца вахана и цаьрга. Баккхийчаьрга санна, салам делла цо иза кегийчаьрга. ТӀаккха, къаьстина, хӀокху хьаяздеш хӀинца кху билгалдо кхузахь, къаьстина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дин пачхьалкх хьалхаваьлла стаг ма вара и боху. ТӀаккха иштта цо и юкъаметтиг оцу берашций леларо, цхьа а шеко йоцуш оцу берашна даг чохь асар дора хьуна цо. ТӀаккха, فلنحافظ على هذه السنة, и суннат вай тӀаккха лардойла, и вай кхуьуш долу бераш сийлахь хила долуш долу гӀиллакхаш тӀехь кхиархьама, ولا تنسوا شعارنا, вай кхайкхам биц ма бе, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. Муьлхха гӀиллакх хилийла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош дерг, цуьнан гӀоле дерг вай цхьаммо лелор доцу дела, вай толам бу-кх цуьнан тӀаьхьадаза вай гӀортарехь. والحمد لله رب العالمين.